Kan bann savan dir nou, ser frer, ser, ki Koran, liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki vinn enn gidans pou nou ziska zour Qiyama, li divize an trwa parti. Li divize an trwa parti, bazan lor so konteni. Pa an trwa parti ekitab, egal. An dot mo, ena trwa sapit main ki amene dan Koran. Enn, se konsernan limem li, Allah subhanahu wa ta'ala. Enn personn li pou konn Allah subhanahu wa ta'ala, pa dan imazinasion, me kan li retourn dan deskripsion ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn limem dan Koran, ou atraver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, se bann lalwa ki ena, ki li swa bann lalwa de bann ibada, oubien bann lalwa de lavi de toulezour. E trwaziem, se bann evennman, bann etap, bann istwar ki'nn pran plas dan lepase. Sa trwaziem la, ser frer, ser, dan tou bann etap ki'nn pran plas avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn larevelasion. Kouma inn pase? Pou Allah subhanahu wa ta'ala, dan dernie liv ki li desann, li'nn amenn sa bann istwar la. Zis pou mo konpran, sa bann istwar la pa'nn fer pou poz kestion, gagn repons. Me inn fer pou nou tir leson ladan, ofireamezir ki to viv lor later, pou ena to solision ladan. Pou ena to bann repons ladan, pou ena to mod de vi ladan. Se pou sa, dan ayat 111, dan soura 12, soura Youssouf, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب." Sertennman, dan zot bann listwar, ena bann ibra, bann leson. Me selman pa pou tou dimoun. لأولي الألباب, pou enn selwi ki doue dintelizans. Lintelizans isi pa pe mezir par ou sertifika. Lintelizans se konviksion ki ou ena dan Allah subhanahu wa ta'ala so parol. Sa dimoun la ki reflesi. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 3, soura Al Imran, ayat 190, "إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب." Sertennman, dan lakreasion de bann lesiel, later, dan sanzman ki ena ant lanwit ek lizour, ena bann sign pou bann doue dintelizans. Kisannla sa bann doue dintelizans la? "الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض." Ki bann sa? Se bann ki pans Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li swa zot pe debout, ki li swa zot pe alonze, ki li swa zot pe asize, ki li swa zot pe alonze. Tan koneksion la avek Allah for, kone to intelizan. Lintelizans, li pa mezir par sertifika ki nou ena. Se pou sa kan bann sahaba finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "أي الناس أكيس؟" Ki dimoun ki pli intelizan? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Selwi ki pans lamor pli boukou." Selwi ki pans lamor pli boukou. Zis pou nou konpran lintelizans, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan sa bann listwar la, ena bann leson pou bann intelizan, a kisannla nou pe adrese? Enn de bann listwar ki avek nou pou azordi, listwar konpletman konsernan zot lafami, mansionn set fwa dan Koran. Me selman dan enn sel plas, Allah subhanahu wa ta'ala amenn le detay. se selman dan soura 5, soura Al-Maida, apartir ayat 27 ziska 31. Dan enn sel plas. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Mousa alayhi salam avek so pep, ki bann la refiz pou akonpagn Mousa alayhi salam pou al lor later sakre. Me toutswit, apartir ayat 27, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق." O Muhammad, rakont zot listwar de de garson Adam alayhi salam. Si pe dir, "Ya Rasoulullah, rakont nou," vedir li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn sa revelasion la avan. Listwar de Adam alayhi salam, kan inn pran plas, konsernan so de garson, bann premie insan lor later sa, konbien milion dane inn gagne la? Bann premie. Get listwar la kot inn pran plas laba. Allah subhanahu wa ta'ala dir e rakont zot sa listwar la. Ki kalite leson bizin ena pou nou ladan, pou ki de milion dane avan so listwar pe mansione dan Koran? Pa kiksoz semenn pase, enn mwa de sela, enn an de sela la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." Kan Allah subhanahu wa ta'ala, apre avwar ki Adam alayhi salam inn dir avek so de garson, be, fer enn apros par enn bonn aksion, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte depi enn sel ladan. Li pa aksepte depi lot la. Dan lepok Adam alayhi salam, bann la kan pran nesans, pran nesans par zimo. Vedir zot gagn enn garson, enn tifi. Pou ogmant lapopilasion, bizin fer zot marye krwaze. Vedir sa garson tifi isi la, la, avek sa garson tifi isi la, zot marye krwaze. Li pa marye ek so prop ser. Sa pou ogmant lapopilasion. Me enn la pa pe aksepte. Allah subhanahu wa ta'ala dir zot be raprose pou enn bonn aksion. Enn sel gagn akseptasion ladan. Li dir, "إنما يتقبل الله من المتقين." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte depi bann ki ena taqwa. Letan enn frer la gagn refi, premie kiksoz ki vinn dan so latet, so prop frer dir, "Mo pou touy twa. Mo pou touy twa." Lot frer la get li, dir li, "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك." Li dir, "Si to larg to lame pou to touy mwa, mo pou larg mo lame mwa. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك." Mo oule to pran mo pese, to pran to pese, tou to ale. Pa met mwa ladan. Frer la fini menas li la. Me li pa revandike. Li dir so frer, "Si to larg lame pou to touy mwa, mwa, mo pou touy twa selman, mwa. Mo fer sa, mwa." Kifer? Mo le inosant mwa. To pran mo pese, to pran to pese tou. Parski enn sel kiksoz, إني أخاف الله رب العالمين. Mwa, mo per Allah. فطوعت نفسه قتل أخيه فقتله. Sa nafs la vire, li vire pou touy so frer. Ser frer, ser, li touy li. Li touy li. Kone ki nou pe koze la, de frer la. Enn frer touy so prop frer. Aster asize li gete. Aster asize li gete. Ki'nn pas devan nou la? Premie krim ki pas lor later. Lor sirfas later, premie krim la. Premie fwa enn dimoun mor, ki pou fer ar li aster? Avan li pena personn ki'nn mor. فبعث الله غرابا. Allah subhanahu wa ta'ala anvoy enn korbo. Enn korbo. Korbo parmi bann zanimo ki mansione dan hadith pou touye. Allah subhanahu wa ta'ala avoy sa avek li. Zis pou li konpran ki kalite so aksion, enn aksion bien pa bon. Kan korbo la fouy later, la li al konpran, vedir li bizin fouy later, met so frer ladan aster. La li al konpran kouma anter enn dimoun. Letan li trouv sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan lafin soura 5, ayat 31, "فأصبح من النادمين." Li vinn parmi bann ki regrete. Li ena le regre, wi, non? Li ena le regre. Le regre, se sa moman ki enn dimoun, apre avoir ki linn fer enn aksion, e ki sirtou li pa pou kapav retourn lor la. Sa koumans fatig li aster. Sa koumans fatig li. Malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما من نفس يقتل ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها." Malgre ki linn regrete, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn krim ki pran plas lor later, exsepte ki lor premie garson Adam alayhi salam ena enn par ladan aster. "لأنه أول من سن القتل", parski limem premie ki finn fer krim lor later. Li fini regrete la. Malgre so regre, eski li epargne de sa pese ki linn fer la? Non, to sarye aster. To sarye. Me pou konklir le tou, Allah subhanahu wa ta'ala vinn dan ayat 32. Sa ki nou bizin konpran li bien aster. "من أجل ذلك." Lakoz sa, lakoz sa, lakoz ki kiksoz? Lakoz sa krim ki finn pase la, la. "كتبنا على بني إسرائيل." Nou finn preskrir lor bann zanfan d'Israël. "أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا." Selwi ki fer enn krim lor later, li touy enn dimoun inosaman, koumadir li touy tou limanite. Ibn Kathir, rahimahullah, dir lor sa ayat la, dan sa bout la, li dir absoliman koumadir dimoun la inn revolte lemond antie pou lager kont li. Pa mwa ki pe vinn dir ou sa zordi la, hein? Kan to touy enn inosan, selwi ki finn kre nou dir nou sa. Koumadir to'nn touy tou limanite. Parski si to les li ale, kan li fini touy enn inosan, li pou santi li kapav touy enn deziem aster, wi, non? E Allah subhanahu wa ta'ala kontign, li dir, "ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا." E selwi ki fer enn dimoun vinn vivan, se pa pou li donn li lavi. Enn dimoun malad, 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 bien bizin ed. Ou'nn vini, ou'nn ed li, mem ki ou ete, ou'nn donn li manze, ou'nn siport li. Alhamdulillah, li'nn regagn so lasante, li'nn repran. So rekonpans, فكأنما أحيا الناس جميعا. Koumadir to'nn fer tou limanite vinn vivan. Eski inn koz enn mizilman la? Inn dir nafs. Nafs se kwa? Nafs se lam. Se ninport ki imin ki ena lor later sa. Sa se din, frer. Sa se lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer desann. Zis pou nou konpran ki Lislam li valoriz lavi enn dimoun. Ot ke li pou donn privilez enn ki krwar dan zis Allah. Me lavi enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, "ولقد كرمنا بني آدم." Nou finn onor zanfan Adam. Zanfan Adam la, ena kisannla sa? Ena zis nou la? Ki nou konpran par zanfan Adam? Pran depi so premie zanfan, vinn ziska sa dernie zanfan ki pran nesans lor later la. Sa la zanfan Adam la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman nou onor zot. An dot mo pe dir nou, Allah finn onor limin, limanite. La ki nou al konpran aster, kan nou vinn avek le mizilman, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan dir, "إذا التقى المسلمان بسيفيهما القاتل والمقتول في النار." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan de mizilman zwenn avek zot lepe, oubien zot sab, oubien ninport kwa, selwi ki finn touye e selwi ki finn et tie, toulede dan lanfer. Selwi ki finn touye, selwi ki finn et tie. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, al-qatil, selwi ki finn touye la, nou konpran, linn fer enn krim. Be ki pese al-maqtul, selwi ki finn et tie?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, si li ti gagn lokazion, li ti pou touy lot la la, wi, non? Ti pou touy lot la la, li dir, be met toulede dan lanfer. Pourtan, li finn mor limem la. Me selman to ti ena lintansion pou lager ar li, pou touy li, wi, non? Sa sifi pou to rant dan lanfer. Sa Lislam, frer. Get lavi enn dimoun ziska ki pwin Lislam prezerv li. La nou al konpran kifer le krim interdi dan Lislam, bazan lor ayat Koran ki nou vini pli devan, inshallah. La ki nou al konpran kifer le swisid haram dan Lislam. Ki kalite problem to kapav ena, me to pa gagn drwa tir to lavi tomem. Ki kalite difikilte to fer fas, to pa gagn drwa tir to lavi pou twa. Si ena lalwa din inn vini pe protez to lavi, to tir li tomem, be to dan lanfer. Sa se larezon kifer Lislam inn ansegn nou ki laviolans, koripsion, linzistis, pena, parski li pou devlop lanimozite, lennmite. Atansion, bann la touy twa. Tousala pe retourn lor lekor enn dimoun la, frer. Kan linzistis prevalwar, ariv enn moman, sa nafs la revolte pou rod touye, wi, non? Me kisannla ki an tor la? La nou al konpran kifer Lislam interdi sa bann kiksoz la. A ki nivo? Mem pou le non-mizilman, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon ki pe al lor san de batay. Pe al lor san de batay, ki pe al fer la? Pe al zwe? Pe al pou lager la. Me selman li dir zot, zot pa touy personn ki pa pe lager avek zot selman. Zot pa touy okenn madam, zot pa touy okenn zanfan, zot pa touy okenn vie dimoun, zot pa kas okenn brans. Sa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Parski bann la pa pe lager ar twa, zot lavi sakre ale osi. Les zot trankil. Lager zis ar selwi ki pe lager, ki pe lager ar twa. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الداعي إلى رضوانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Chers frères et sœurs, nou koumans par explikasion enn mo aster. Me selman gard antet sa ki par lord la nou koze dan nou premie khoutba. Si mo poz ou enn kestion ki vedir involonter, ena enn mo ladan ki apel le vouloir, lanvi, mo anvi sa. Linvolonter, se kan enn kiksoz pran plas kont mo vouloir, mo pa ti anvi. Me selman, mo'nn al dan sa plas la, mo ti la sa ler la. Mo pa ti anvi, mwa. Mo sot djouma la, mo pe dibout, enn aksidan pas devan mwa. Ou krwar mo anvi temwagn aksidan la, mwa? Kone konbien kout pou bizin al lakour, retourne, ale, pa anvi sa, mwa. Me selman mo'nn la sa ler la. Enn dimoun pran ganja, pran mas, pran konprime, fime. Ou kapav apel sa involonter, ou? Zis ki kikenn parmi zot kapav apel sa volonter, li dibout. Enn dimoun droge, ou apel sa involonter, ou? Enn dimoun pena lisans, li rant dan plas selwi ki bizin amenn loto, sa ki ou apel le sofer, li demar masinn la, ou apel sa involonter, ou? Selwi ki dir sa involonter ki li debout. Aret mwa. Comment se fait-il, de baz, ki li'nn fer volonter, letan li touy enn dimoun, to apel sa involonter? Ou pe trouve kalite lalwa bankal nou ena isi? Eski nou pe realiz kalite lalwa bankal nou ena, frer? Ou pe viv dan enn plas, dan mwins ki 10 zour, pran enn zanfan 3 an inosan so lavi, e avek so papa. Misie sofer ti droge, involonter, li sorti. Enn mama sot travay, li rant dan bis pou al kit li lakaz. Sofer droge, bat ar bis, madam la mor, sofer vivan, involonter, li sorti. De ti rakay, 19 an, lor volan, pena lisans, fer kontour, manz avek Mouzamil. Touy li, sorti ale trankil. Pa galoupe pou bann la pa konn, pa trouv nou. Involonter, sorti lor parol samdi, lindi to gagn kosion. Frer, kot nou ete? Nou ankor trankil la? Kisannla parmi nou panse li pa, enn zour sa pa kapav ariv li la? Kisannla parmi nou santi nou, non, mwa mo proteze mwa? To pa pran semin, twa? Me kisannla ki volonter la, alor? Papa la, li dir pa amenn so zanfan deor aler la, parski pou ena enn droge pase ar loto. Ou pa ti gagn drwa amenn ou zanfan ki ou gagne. Mama la ki an tor, volonter, li dir pa fini travay sa ler la. Extra an tor sa. Enn ler pou fini travay, sa kisannla ki dir ou pran sif la? Ou dir pran sif aswar. Mouzamil ki an tor. Ki ti dan lor so motosiklet sa ler la? Li ti dan lakaz sa ler la. Sa bann la ki volonter la, la, frer. Monsieur le Premier ministre, quelque temps de cela, ou mem ou ti dir, kan ariv enn deli hit and run, ou pou sezi loto. Kot inn sezi loto la? Kot inn sezi loto? Frer, bann la pa pe zwe ar nou? Ki kalite nou lavi pena valer aster? Nou pa pou kapav retourn bann la vivan. Me selman, omwin donn nou enn prev ki vreman to aret sa pou lavenir. Ou trouv kikenn inn bouze? Fodre yer, kan kone landime djouma ena pou koz lor la, a se moman la ki ena bouze, frer. Al konpran kot nou ete. Al konpran, frer. Ena enn mor depi vandredi pase, pe al lor enn semenn. Inn fini gagn kestion repons tou, e inshallah, li'nn bien reponn so bann kestion tou. Personn pa interes kone ki'nn ariv ki ti la, si pa li'nn kit enn madam, si pa so madam pe perdi konesans, personn pa interes kone. Parski to lavi pena valer azordi. Nou lavi pena valer, frer. Twa ki al rod savat, soulie met dan zot lipie, twa ki al rod sez pou zot. Kan pou sanz sa? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, se sa ayat ki koz lor lekrim dan din, "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب." Sertennman dan qisas, dan sot likou, ena lavi ladan. Kifer Allah inn dir sa? Ki ato nepli konn lalwa ki Allah li? Kan fer qisas dan Lislam, ou pa fer li an katimini, hein? Ou fer li an piblik, fodre tou dimoun get sa. Dimoun la vini, so latet verse koumsa, so lame atase, li azenou. Bann azenou, lekor drwat, so latet bese. Le bouro vini, enn kikenn akonpagne avek li, ena enn plato, ena sab lor la. Li inn trap sa sab la. Laba ena enn dimoun ki pe lir le verdik. Azordi, tel zour, intel ki devan nou la finn rekonet, finn fer tel deli, tel dat, li pe koze kouma li sote. Zis sa explike, ena kapav perdi konesans parmi nou la. Sa latet la tonbe. Met li lor enn gro plastik sa. Lerla net ramas plastik la koumsa, pran ale met dan lanbilans. Sa apel sa qisas, lalwa Allah. Zot pou trouv li barbar, gete kouma zot pou dir li, mwa, nou ena konviksion, sa se lalwa Allah. Imazinn ou kan ou get sa, avan ou touy enn dimoun, ou pou reflesi milion fwa, aster wi, non. Ou imazinn ou likou bien avan selman. Isi, sa de la gagn pou fer gran nwar, zot inn touy enn dimoun. Laba, Adam alayhi salam, so garson inn regrete, malgre sa Allah inn kondann li. Isi, personn pankor kondane, frer. Ki kalite nou lavi pena valer? Ou ankor pe kont lor kikenn? Kont lor Allah, frer. Pena personn vinn pou nou. Pena okenn lalwa apar lalwa Allah ki vinn pou nou, frer. Aksepte, se enn realite. 1000 diber ki zot pou vinn pase, kone nou pa pou nanye divan zot, e nou pa atann nouvo kiksoz osi selman. Parski nou valer se zis devan Allah subhanahu wa ta'ala, an swivan le profet, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou realiz valer ki li'nn donn nou antan ki enn krwayan, frer. Pa lezot ki bizin vinn donn nou nou valer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou realiz sa valer ki li'nn donn nou la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran ki valer imin, so lavi, li sakre sa. O Allah, si twa to'nn fer li dan sa fason la, ki kalite plis nou bizin respekte sa? O Allah, bann ki trouv nou lavi pena valer, me omwin twa to kone, dan to lalwa, to'nn dir, perdi Kaaba, li pli leze opre d'Allah ki perdi enn krwayan lor later. Konpran sa bien, frer. Perdi sa dounia la net. لزوال الدنيا. Dounia la perdi net. Sa li mwins devan Allah ki enn krwayan mor. Met nou lavi ki ete, frer. Pa kont lor lezot pou konn nou valer. Pa baz lor kiksoz ki zot donn nou, lor kas oubien lor fasilite, la ki nou al konn nou valer. Non, frer. Konn nou valer, ou enn kikenn ki krwar dan Allah. Viv atraver sa. Get lezot atraver sa regar la, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou onor nou dan dounia ek dan axirat. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.